Башкортостанда yana bir сабый үлеме тетрәтте. Туймазы районы Булат авылында бүген төндә янгында 11 айлык сабыйдың гомере өҙөлдө. Янгын сәбәптәре нимәлә? Бәләне искәртеп буламы? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшырыбыз, студияда Гөлсимә Эштанова. Программабыздың кунагы гадәттән тыш хәлләр буенча Башкортостан дәүләт комитетының янгынга каршы хезмәт белгесе Шамил Харисов. Һаумыгыз. Хәерле көн. Шамил Афкатович, бuna туймазлыгы хәл әлбиттә бүген бөтен Башкортстанды тетрәтте дип әйтергә кирәк. 11 айлык кына баланың гомере кыелды. Гомумән бuna ел башыннан нинди сорактар булды балалар катнашлыгында шул исәптән? Гомумән әйткәндә, бuna яңа ел каникуллардан беренче гыйнвардан алып, бүгенге көнгә тиклем 190 бuna шундай техноген янгын теркәлгән. Был янгыннарда бүгенге көнгә 9 кеше һәлак булган. Һәлак булды инде. Шулар исәбендә бuna бүгенге Туймазы районында Булат авылында булган фаҗига. Был бер бала инде һәм өсө көндә Иглин касабасында янгын булганы. Бuna шул янгында 10-11 яшьлек бала төрле янәр хәттәре алганы. Бuna кызганычка каршы кисә көндә ул башкаланың 18нче дәваханасында ошо ярхәттәрдән һәлак булды. Кызганыч хәл әлбиттә. Кызганыч хәл әлбиттә һәм балаларын югалткан ата-әсәләрнең авыр кайгысын уртаклашабыз. Башка хәбәрләргә килгәндә, ошо янгынга бәйле яңа ел каникулларын тагы бер тапкыр искә төшерик. Коткаручылар, янгын һүндерүчеләр бул оҙайлы ялдарда ничек эшләне? Коткаручылар, яңгын һүндерүчеләр, уларның дөресен әйткәндә ялы юк. Улар тәүлек әйләнәһенә дежурда һәм улар һәр вакыт анда байрам булганмы, ял көне булганмы, төнме, таңмы, улар һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер. Һәм менә ошо каникулларда инде 10 көн эчендә безнең янгын һүндерүчеләр 148 техноген янгынга сыкты. Техноген янгынга былтыргы ел менән сагыштырганда 25 янгынга кәмерәк, былтыр яңлышмасам 70-тән артык янгын теркәлгәне һәм 4 кешегә кәмерәк дип әйтәйек инде. Корбандар былтыр 10 кеше һәлак булганы, быел 6 кеше. Менә ошо янгыннарда яңа ел байрамнарында. Бuna бул янгын сәбәпләре нимәдә? Шул электр утыннан бәйлеме, йылыту корамалдары, тагы нинди сәбәпләр булуы ихтимал? Статистик мәгълүматлар буенча, монда янгыннарның 50% ул менә тәмәке тарту. Шулай ук ошо каникуллар вакытында инде безнең халык ял итте. Менә ошо ял иткән вакытта исерткеч исемлектәр эсеп, алкоголь исемлектәр эсеп күп янгыннар менә ошның аркасында сыкты. Һәм шулай ук ошо спискка индерелгән электр сымдарының төзек булмавы, һәм шулай ук мейестәрнең төзек булмавы, һәм бuna балаларды өйдә яңгыр калдырып китү менә төп нидәрендә сәбәпләрнең бере булып тора инде. Бuna янгын турында хәбәрдар һеҙҙең диспетчер бүлмәһенә касанрак күбрәк килә? Төндә, көндүҙ, иртәнсәк, таңгы вакыттардамы? Шундай статистика бармы? Күбрәк янгындар төнөн була һәм ял көндәрендә. Менә шәмбе, якшәмбе көндәрендә йоманан алып, якшәмбегә кадәр инде ошо көндәрдә тура килә. Һәм диспетчерга безнең 01 дип әйтәбез инде, яисә 112 номерынан безгә диспетчерга хәбәр итәләр. Һәм безнең янгын һүндерүчеләр ошо хәбәрде кабул иткәс, 1 минут эчендә bütün bob дип әйтә инде, боевая одежда пожарного, bütün экипировкалар менән янгынга сыгып китәргә тиештәр. 1 минут эчендә һәр әҙерләнеп сыгып китәһегеҙ. Ничә минут эчендә барып китәһегеҙ? Был нисектер зур әһәмияткә яшлай бит. Регламент бар, кала һәм кала округтарында янгын һүндерүчеләр 10 минутка тиклем барып итәргә тиеш янгынга. Авыл ерләрендә, районнарда инде был 20 минутка тиклем. 20 минут һәм 10 минут аралык. Бuna янгын һүндерүчеләрне көткән арала ошо 10-20 минут эчендә ничек паникага бирелмәскә, нимә эшләргә? Әгәр дә янгынды менә алгы стадиялы дип әйтәбез инде, менә башлангыч стадиялар күргән икән, мәсәлән,
шыршы янып кетті екендей, анда башқа электр приборда янып кетті екендей. Бұны тез арала бірей япма менен қаплап, теге первичный средства пожаротушения деп етебедінде, электр прибордарына хау хиберге ярамай бетінде, оны тетігіне хүндіре қалары керек, не екен, бұл гирлянды екен, гирляндыны тартып алары керек, янған неге шыршыға оны тұтырға ярамай, оны тек қапларағына керек, ол искусственный елка болға, бұл теге қолға ажоқтары етірге может бетінде яндырға может. Һәм еселі ағылы, шылай? Һәм ағылы естер сағаралар бетінде. Әгерді өз күстерігіз менен хүндіре алмай екен, тез арала 112 номерына, 01 номерына шылтыратып, профессионал янған хүндіріслері сақыры керек. Һәм олар келген сен неме эшләргә? Өйдән өйдән эвакуацияларга балаларды үҙегеҙҙе өлгөрә алһағыҙ документтарығыҙҙы инде. Әммә шулайҙа төп сиратта, иң тәүге сиратта үҙегеҙҙе һәм балаларҙы ҡотҡарырға кәрәк, шулай бит. Бына һеҙ сәбәптәрҙең береһе ул электр сымдары, шундай электр сымдары тип әйттегеҙ. Әгәр ҙә улар төп сығанаҡ булып тора икән, уларҙы нисә йыл һайын алмаштырып торырға кәрәк? Ниндәйҙер талаптар барҙыр бит моғайын? Талаптар бар. Бұл сертификат качества тип һәр бер электр сымының үҙенең анда неһе ярылған инструкцияһы күпме ҡулланырға. Былай мәғлүмәттәр буйынса ул 10 йылдан алып 15 йылға тиклем электр сымдары мына шунан һуң алмаштырылырға тейеш. Һеҙ моғайында шәхси йорттарға рейдтарға йөрөгән саҡта быға ла иғтибар итәһегеҙҙер, иҫкәртеп торһағыҙ? Әлбиттә, беҙҙең янғын һүндереүселәр, беҙҙең янғын һүндереүселәр республика буйынса күберәге ауылларда, ауыл тирәһендә урынлашҡан, шуға беҙҙең сотрудниктар, янғын һүндереүселәр ауылдар буйлап, ауыл сельсоветтары буйлап, сельсовет администрациялары менән бергә шундай рейдтарға көн һайын тиерлек йөрөйҙәр һәм предписаниялар тип әйтәбеҙ инде. Әгәр ҙә күр тиһәләр, ошо ниҙәрҙе төҙәтергә. Кәңәштәр бирәһегеҙ? Кәңәштәр бирәбеҙ, һәм ниҙәр памяткалар таратабыҙ инде. Һәм бына һеҙ статистика буйынса әйттегеҙ, үткән йылдың ошо осорона ҡарағанда бер нисә тиҫтәгә булһа ла кәмерәк. Бына ошо рейдтарҙың һөҙөмтәһеме был, аңлатыу эштәре халыҡ араһында йыш үткәрәһегеҙме? Беҙҙең хеҙмәттә тип әйтәйем инде 2019 йылдан алып служба профилактика пожаров тип атала инде, профилактикалау үҙәге, янғындарҙы профилактикалау үҙәге эшләп килә. Һәм беҙҙең һәр бер районда инструктор по пожарной профилактике бар. Улар көндә аларҙың үҙҙәренең райондары бар. Ҡайһыҙыр инструктор беҙҙең 2 районда ҡурсалай, ҡайһыҙыр инструктор 1 районда ғына ҡурсалай. Улар көндә сығып, пожарный извещателдәр тапшыралар. Һәм шулай СОП тип әйтәбеҙ, ҡайһы бер халыҡтарҙы социально опасный положение ҡалған ниҙәргә йөрөп, иғтибар үҙәгендә булған ғаиләләрҙе, йорттарҙы тип әйтәйек. Иғтибар үҙәгендә булған ғаиләләрҙе, уларҙы барып, шул иҫкәртмәләр, памяткалар биреп, көндә йөрөйҙәр инде. Һәм әлбиттә, янғын тураһында иҫкәртеүсе ҡоролмалар да таратаһығыҙ, шулай бит. Улар тураһында ла беренсе һүҙ әйтһәгеҙ инде, сөнки хәҙер инде был ҡоролмалар, сигнал ҡоролмалары һәр бер өйҙә бар тиерлек, шул уҡ профилактика үҙәгенең ҙур эше был. Әммә уның моғайын да үҙенең ваҡыты ла барҙыр, ҡулланыу ваҡыты. Ҡасан алмаштырырға, ҡайҙан белергә уның ҡулланыу ваҡыты үткәнен, шул турала ла әйтеп китһәгеҙ инде. Был извещателләр, янғын иҫкәртеүсе ҡоролмалар беҙҙең республикала 2016 йылдан алып айырым категория граждандарға бушлай таратыла. Яңы йылға тиклем был 9 категория граждан ине. Мына яңы йыл алдынан ғына Радиф Фаритович тағын был категорияға 2 өҫтәлде, тағын бушлай бирергә инде. Бында беҙҙең хәрби һуғыштарда һәм хәрби хәрәкәттәрҙә ҡатнашҡан кешеләр һәм инвалидтар, һәм шулай уҡ дети войны тип атала инде. Был 1945 йылдың 3 сентябрына тиклем тыуған оло кешеләргә бушлай таратыла.
ошай таратыла. Һәм мына ошо алты Таратыла һәм бuna кулланабыз бит инде. Кайдан белергә уның вакыты үткәнен? улар был изучательләр батарейка ярдәмендә эшләй. Батарейка улар мына батарейка бетә башлаһа, ул көчле тавыш сыгара. Ягъни сигнал була барыбер. Сигнал була. Мына атап киткәндә мына бүген мына Туймазы районындагы фаҗигаләр безнең ошо янгын һүндерүче изучатель бар иде, ул бирелгән был гаиләгә. Ул эшләгән, әмма уны ишетүче кеше булмаган. Чөнки өйдә мына ошо яңгыр бала үзе генә бердә генә булган. Бу әлбәттә зур фаҗига дип тагыла бер тапкыр кабатлайбыз. Кыш бавыры озын, алда тагыла халкын көндәр көтелә һәм бuna һеҙҙең статистика буйынса ял көндәрендә диспетчерга янгын тураһында шалтыратыулар күп була тиһегеҙ. Тамашасыларға ниндәй теләктәр еткерерһегеҙ? Иң мөһиме янгын хәүефһеҙлек кагыйдәләрен, ябай гына янгын хәүефһеҙлек кагыйдәләрен үтәргә. Был өйдән сыҡҡанда барлыҡ электр приборҙарын һүндерергә, шулай ук газ приборҙарын һүндереп сығырға кәрәк. Шулай ук өйдә яңғыҙ балаларҙы ҡалдырмаҫҡа, уларҙың ҡулдарына шырпы тоттормаҫҡа, шулай уларға анда мейес тоҡандырырғамы, или газды тоҡандырырғамы ҡушмаҫҡа кәңәш итер инем. Һәм ғөмүмән яңғыҙ менән һаҡ булырға, ут менән шаярмаҫҡа, шулай бит. Тағы ла һеҙҙән шундай кәңәште ишеткә килә, бына һеҙ 10 минут эсендә ҡала эсендә һәм ауылдарҙа 20 минут эсендә барып етергә тейешбеҙ тиһегеҙ, әммә ҡайһы ваҡытта бына юлдарҙа һеҙҙең кәртәләр ҙә бар. Шул йәһәттән дә һеҙҙең кәңәштәрҙе ишеткә килә ине. Дөрөҫ, парковкаланмаған авто һәм башҡалар. Әлбиттә, был регламентҡа һәр ваҡыт тура килтереп булмай. Мин үҙ миҫалымдан ғына сығып әйтәм. Ул ваҡытта мин Базилевка яңғын һүндереү бүлегендә начкар булып эшләйнем. Беҙҙең анда район выезды тип атала ине. Шул район выезда ла 60-ка яҡын садовый товарищество бар, баҡсалар инде. Шул иң алыҫ садовый товарищество яңғын сыҡты. Беҙ ул яңғынға барып етә алманыҡ. Ни өсөн? Сөнки юл юҡ ине. Юл юҡ. Ваҡытында таҙартылмаған, тимәк. Ваҡытында таратылмаған, юл юҡ ине һәм беҙ первичный средства пожаротушения тиҙ шул көрәктәрҙе, багорҙарҙы, ломдарҙы алып, был яңғын сыҡҡан ергә барып еттек. Ҡотҡарып булдымы кешеләрҙе? Ондағы булған кешеләр сыҡҡайнылар, күрше йортҡа кергәйнеләр инде. Яңғынды туҡтатып булдымы? Яңғынды туҡтатып булманы, ҡыҙған ҡаршы техника бар ите алманы, был йорт янып бөттө инде. Әммә шулай ҙа күршеләренә күсмәгәндер. Күршеләренә күсмәне, беҙ аны күсертмәнек инде. Шуның өсөн дә уттан ҡалмай тиҙәр халыҡта шулай. Уттан ҡалмай. Мына баҡсаларҙа күберәге хәҙер шлагбаумдар ҡуялар бит инде. Шуларҙы ҡуймаҫҡа кәңәш итәм. Мына һәм ҡайһы бер райондарға юлдар юҡ бит инде ҡыш көнө. Шуның өсөн ҡайһы бер яңғын һүндереүселәр оҙаҡ бара. Ҡайһы берҙә барып та итә алмайҙар. Андай осраҡтар ҙа булды. Әлбиттә, бындай осраҡтар булмаһын, бәхетһеҙ осраҡтар башҡаса ҡабатланмаһын тигән теләктәбеҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса Башҡортостан Дәүләт комитетының яңғынға ҡаршы хеҙмәт белгесе Шамил Харисов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.